كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьали гелейик, къардашлар, намаз жувунса болагъан чакъы уллу зуваплагъа. Аллагьу акбар. Аби Гьурайра айта, Аллагь рази болгъур дагъы да. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن». Бусурман адам намаз жувунса деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалам хабарлай тура булагъа. Яда муъмин деп айтды, эсимде ёкъ, мекенли дей. «فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء أو مع آخر قطر الماء». Шо бетин жувгъан заманда шо бети булан этген бары да хата ишлери гечилер дей. Ай, бети, гёзю булан, авзу булан, англаймысан? Не хата ишлер? Оьзюню де, Аллагьны да арасында байлавлукъ. Оьзюню де, Аллагьны да. Гьали бир тилинг булан сёйлеп биревню инжитгенсен, мысгъыллагъансан. О гечилмей. Ону адамдан гечмекни тилеме тарыкъсан. Биревге сёз этгенмисен, мысгъыллагъанмысан. Гечиле, гьарам затгъа къарап къойдунг просто. Къатынгишиге къарап къойдунг. Яда бир башгъа, шолай. Шо бариси де таяр деп айта. Аллагь булан байлавлу затлар. Яда музыка тынглап къойдунг. Она, ана, къулакъларынг булан. Бетинг жувдунг, къулакъларынг булан тынгладынг. Гишиге байлавлу тюгюл чю, сен сагъа этдинг. Гьарам зат этдинг. Шолар гечилер, арив намаз жувунуп. Озокъда, намаз жувунагъанда негет этсенг, шо, Аллагьым, геч, болду дагъы, болду, Аллагь деп, геч деп, юрегинге пашманлыкъ да гелтирсенг. Ва дагъы къайтмасман деген шо къаст болма тарыкъ. О, ай, бу динибиз чакъыра бизин. Намаз, гьар намаз жувунагъан инсан, билмейсен чи, намазны арасында ойлап къалып боласан. Гьар намаз жувунагъанда, раз Пайхаммар алайгьиссалам шолай айтамыса, сен, сагъа шанс берген тавба этмеге. Гьар намаз жувунагъанда тавба эте туруп жувун. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. А къолларын жувгъан заманда къоллары булан этген бари хаталары гечилер, яда ахырынчы тамчы булан бирче гечилер деп айтды дей. Сув булан агъызагъан яда ахырынчы тамчы булан. فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء. Аякъларын жувгъанда аякълары булан этген бары да хата ишлери, шолар чайылар сув булан яда ахырынчы тамчы булан деп айтды дей. حتى يخرج نقيا من الذنوب. Шо адам бары да гюнагьларындан таза болуп чыгъар деп айта. Гьали мундан англашылды, намаз жувунма сюймей къалагъанлар бола. Ай, бар чы намазым, не этейим намаз жувуна туруп башгъа? Я, къылып къояйым деп. Бир намаз къылгъансан. Бир дагъы намазы авур кюйде де къылып къоя. О, вообще яхшы тюгюл. Болгъан чакъы намаз жувунмакъ сыйлы экенин англатды бизге бу гьадис. Неге? Гюнагьларын каффарат этмеге себеп болуп тура. А биревлер бола, телефону булан инстаграмларда къарай, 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 кёп затгъа. Не, кимники де бола деп, не, болмаса яхшы. Къайдагъы суратда, не затда бар къарайсан, дюр чю. Ватсапдан общаться этесен, о зат, хамтип арта туруп намаз къыласан. Я, намаз къылгъынча барып жувунуп, тазаланып, шо духовный наслыгъынгны тайдырасан бар да, англаймысан? Тап-таза болуп. Булай сен тазасан, но духовный таза тюгюлсен. Шо барып таза болуп къылсанг, о намазынг, иншааллагь, баракатлы болажакъ. Неге? Таза кюйде башлагъансан. Гьали, къардашларым, шу гьадисден бизге не англашылды? Англашылды, намаз жувунмакъ не только намаз болсун учун, как шариат китапларда айтагъанда йимик. Не только намаз болсун учун. Намазынг болсун учун намаз жувунгъанынг бола. А намазынг арив болсун учун, духовно Аллагьгъа ялбарып, таза болсун учун намаз, о себеби де бар. Жувундунг, бары да тазаландынг. Аллагьу Таала бизге жаныбызны да, ругьубузну да, чархыбызны да тазаланмагъа, Аллагьны алдында таза кюйде оьре турмагъа, къабул болагъан ибадатлар этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.